Vai. Gekare, ni kolektigis festi orientan novan jaron. Hodiu. Bravas, kiu jam okazis. Kaj inter ni, ni havas orientan familion. Rigardu, kiel bela. Unu filmas, alia. Do. Kaj mi deziras, ke ni ĉi vi, tiu ĉi familio kaj vi estu fortaj kiel drakono, nuna drakono. Fartu drako. Jes, drako. Fartu bone kaj estu pli fortaj, por ke povu travivi ĉiujn malfacilaĵojn. Do, estu sanaj kaj feliĉaj. Dankon. Dankon.